Hnoi naaiv taux ziangh hoc naaiv, mbuo siang-laangh siang-hoc naaiv, bouh jienv ga'naaiv faaux, siang-laangh siang-hoc. Naaiv oc, siang-laangh siang-mbuangz taux naaiv. Ih hnoi ninh mbuo dangh ninh mbuo ih zanc yiem naaiv gapv fangx. Deix dangh ninh mbuo bieqc jiex. Ih hnoi ninh mbuo duqv mbenc sienx hnoi oc. Laengz zingh. Zorng duqv njang-laangh nyei. Gapv fangx hnangv naaiv maah. Naaiv gapv fangx. Now, Guai, look at Joseph. Joseph, look at you. Look at me. Oh, perfect. Okay. One, two, three. One more. One, two. And then, Yie gapv naaiv laengz zingh. Dauh naaiv siang Mbienv Nyaangh. Yeah, yeah. Ninh muangx yaac naaiv gapv fangx. Laengz zingh Tin-Hungh ziux goux jienv ninh mbuo yaac ih hnoi nyei yinh mbuo. Laengz zingh. Naaiv ninh mbuox heuc Meih Zanc, yiem Portland daaih. Naaiv Meih Weiv Saah, longx hnyouv, longx hnyouv, longx hnyouv, laengz zingh. Not too high, Joe. Oh, the pin has to be down. Pretty, pretty low. Ih hnoi naaiv 6 hlaax 22, naaiv siang-laangh siang-mbuangz cuotv daaih nduov nqaapv fangx yiem naaiv. Liuz, dangh bieqc naaiv norm biauv naaiv, yiem naaiv zoux gapv huon lo haic, zoux cing-jaa yiem norm biauv. Mv baac ninh mbuo mbenc hnaangx nyanc yiem norm biauv, mbenc hnaangx nyanc dongh norm aqv. Liuz, norm naaiv mbuo mienh nyei leiz-baaix dorngh heuc hnoi yie nqaapv jienv nyei. Naaiv Fu'jiem fin-saeng mbuo wuov norm leiz-baaix dorngh. Oc, naaiv dongh naaiv. Naaiv mbuo mienh yiem Richmond, California. Yiem naaiv, ih hnoi ninh mbuo maaih hnyouv maaih korv-lienh maaih hnamv nyei hnyouv yietc zungv ih hnoi mbenc tengx jienv wuov Joseph nyei gu'nguaaz fun mbenc hnaangx zoux cing-jaa. Ninh mbuo yaac yiem naaiv bun hnyouv ndaauv gau tengx jienv mbenc liuc leiz hnaangx, liuc leiz nyungc-nyungc cing-jaa yinh nyei jauv ninh mbuo tengx jienv zoux liuc leiz ziangx. Ih hnoi nyei jauv nyungc-nyungc mbenc hnaangx zoux nyungc-nyungc ninh mbuo gengh wuov cuotv leiz-baaix nyei mienh, leiz-baaix dorngh nyei mienh yietc zungv tengx jienv zoux, tengx jienv mbenc nyanc mbenc hopv, laengz zingh camv haic. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun naaiv deix norm leiz-baaix dorngh nyei mienh caux fin-saeng mbuo caux ziex sic mienh aengx caux jienv Tin-Hungh nyei naamh nyouz ninh mbuo yiem norm leiz-baaix dorngh nyei mienh oc. Tov Tin-Hungh lingh jeiv nyei ceix fuqv ceix baengh orn njiec taux norm leiz-baaix dorngh, yaac ziux goux ninh mbuo wangc siangx mingh wuov douc yaac tengx jienv ninh mbuo nyei jiu-baang haih henv jienv faaux, hiaangx jienv faaux oc. Tov Tin-Hungh hnangv naaiv ziux goux tengx ninh mbuo oc. Dorh ziex haic. Deix yaac daaih zoux cing-jaa, deix yaac daaih jienv taux aqv. Laengz zingh camv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun. Naaiv hnoi ziux jiex naaiv nyei. Dauh naaiv heuc benx โฆษก ninh benx gorngv waac mienh. Benx gorngv waac mienh. Yie naaiv benx gorngv waac mienh, yaac cengx yungh. Tov mbuo bungx mbuo nyei phone njiec aiv mingh oc. Tov mbuo bungx mbuo nyei phone njiec aiv mingh. Liuz nduov yaac tov mbuo yietc zungv mv dungx aax wuov Facebook Live fai live stream haaix mv zoux, ninh mbuo maaih mienh zoux jienv nyei. Tov mbuo mv dungx zoux naaic. Liuz yaac tov mbuo mv dungx dorh lai-hnaangx fai wuom fai bieqc naaiv gu'nyuoz. Oc, mbuo yiem ndau ga'nyiec longc duqv nyei, hopv duqv nyei, mv baac mv dungx dorh bieqc naaiv gu'nyuoz oc. Taux mbuo jiez gorn nyei ziangh hoc, mbuo jiez gorn jienv nyei ziangh hoc nor, tov mbuo mv dungx bieqc cuotv nyei nyungc oc. Liuz nor tov mbuo zungv tengx jienv se nor ninh gauh zueiz deix oc. Tov mbuo zungv oc. Liuz yaac naaiv gorngv mbuo ziouc zuqc longc namx fai nor wuov, m'jangc dorn nyei yiem bung, m'sieqv dorn nyei yiem bung oc, mbuo nqa'haav nqaang wuov. I just want to welcome everybody here today to celebrate this very important day for Joe and Guai. As God appointed this day for them, we come together as a family, friends, to witness this very special day. Just a few reminder that please silent your phone, and there's no drink or food inside the sanctuary, please. And when the program started, please try to not go in and out if possible. If you must go to restroom, that's okay. I just want to emphasize that part. Okay, now I would like to welcome Pastor to pray for us. Hnangv nor nor mbuo daux gaux koi ziangh hoc, nor nor tov mbuo lomh nzoih juangc jienv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Yie mbuo hnangv nyei Ziouv Tin-Hungh aac, Ziouv zeix daaih ih hnoi za'gengh nzueic haic, longx haic bun mbuo. Yaac ih hnoi bun ninh mbuo yietc zungv horpc fim horpc eix nyei bieqc taux Ziouv nyei singx dinc daaih, juangc jienv laengz zingh mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc Ziouv zeix daaih yiem naaiv baamh gen, Ziouv bun maaih cai-doix buangv lungh ndiev. Ih hnoi yie mbuo buatc i bung domh mienh caux jienv jiu-baang hnamv doic horpc fim horpc eix nyei bieqc taux Ziouv nyei singx dinc daaih, juangc jienv houc taux siang-laangh siang-mbuangz. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en camv bun yie mbuo jiu-baang doic gapv zunv daaih juangc jienv Ziouv nyei fuqv, Ziouv nyei en, Ziouv nyei orn-lorqc daaih taux jiu-baang hnamv doic. Ziouv aac, lengc jeiv nyei zanc yie mbuo oix daux gaux tov Tin-Hungh tengx jienv Yosepv Guai, Tin-Hungh nyei fuqv, Tin-Hungh nyei baengh orn daaih taux ninh mbuo i dauh nyei maengc. Ih hnoi yie mbuo zuangx jiu-baang yietc zungv bieqc daaih juangc jienv houc yie mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo tov Ziouv ceix fuqv bun naaiv doix mienh oc. Yie hnangv naaiv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox koi ziangh hoc. Aamen. jienv sieqv daaih. Ninh daaih benx อาจารย์สมยศ Who is giving this young woman to marry to this man? I am her mom. Joseph, now please go and escort your bride forward. Hnoi naaiv taux ziangh hoc naaiv, mbuo siang-laangh siang-hoc naaiv, bouh jienv ga'naaiv faaux, siang-laangh siang-hoc. Naaiv oc, siang-laangh siang-muangx taux naaiv. Ih hnoi ninh mbuo dangh ninh mbuo ih zanc yiem naaiv gapv fangx hnangv. Deix dangh ninh mbuo bieqc jiex. Ih hnoi ninh mbuo duqv mbenc sienx hnoi oc. Laengz zingh. Zorng duqv njang-laangh nyei.